Республикӑра пурӑнакансене ҫаплипех кил хуҫалӑхӗнчен ӑпӑр-тапӑра илсе тухас ыйту калаҫтарать. Хулара-и е ялта пурӑнаҫҫӗ, ӑнланмалӑх темӗн чухлех ҫынсен. Ҫакна шута илсе Хыпар издательство ҫуртӗнче тӳрӗ лини ирттерчӗҫ. Ыйтусене строительство министерствинче, патшалӑх ҫурт-йӗр инспекцийӗнче, тарифсен службинче тата регионти Экоцентр пӗрлешӳре ӗҫлекенсем хуравларӗҫ. Икӗ сехете пынӑ тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче телефон пӗр самантлӑха та шӑпланмарӗ тесен те юрать. Ял ҫыннисем чи малтанах йӑлари ӑпӑр-тапӑршӑн тӳлемелли укҫа виҫипе кӑмӑлсӑр. Тарифӗ шутсӑр пысӑккӑ, 74 тенкӗ ытла. Пире, ялти ҫынсене, пенсионерсене, пенсионеры колхозникӗсем минимальнӑй пенси анчах илеҫҫӗ. Эпир вӗсене тӳлесе ҫитерейместпӗр. Тата нумай ачаллӑ ҫынсем те пур-ха ӗнтӗ, укҫине Питӗ хаклӑ ҫав тарифне пӗчӗклетме пулмасть-ши тесе ыйтасшӑн эпӗ. Ҫавӑн пекех ҫӳп-ҫап турттаракан машинсем час-час килсе ҫӳрени те кирлех мар теҫҫӗ. Ун чухлӗ ӑпӑр-тапӑр пурпӗр пуҫтарӑнманнине калаҫҫӗ ял ҫыннисем. Уйрӑмах чӳк уйӑхӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗччен. Анчах нормативпа килӗшӳллӗн контейнерсенче пухӑннӑ ҫӳп-ҫапа ҫулла кашни кун, хӗлле виҫӗ кунта пӗрре илсе каймалла иккен. Ҫак йӗркене тепӗр хут пӑхса тухмалли пирки пӗрре мар шӑнкӑравларӗҫ тӳрӗ линие. Ял халӑхӗ вӑл нихҫан та ниҫта та кайса пӑрахмасть. Пӗтӗм япалана мунча мӑрсинче веҫ ҫунтарса яраҫҫӗ. Манӑн мӗншӗн халь салаппана пуҫтарса Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, халӗ республикӑри виҫӗ муниципалитетра тӗрӗслев пырать. Пӗтӗмлетӳсене кура, тен, тариф тӗлӗшпе улшӑнусем пулӗҫ. Сӑмах май, иртнӗ ҫул ҫӳп-ҫап турттарса тухнӑшӑн пӗр ҫын пуҫне 74 тенкӗ те 44 пус илнӗ пулсан, кӑҫалтан 75 тенкӗ те 70 пус. Ҫак хак хулара та, ялта та пӗрешкел. Хӗлле хулара, ҫулла ялта пурӑнакансен вара мӗнле пулмалла? Хулара прописка, ялта тата ҫулла каятпӑр та ҫав ялти тоже тӳлемелле тесе хут ярса панӑ. Икӗ ҫӗртре тӳлемелле-и? Сирӗн урӑх ҫӗре куҫса кайсассӑн, пилӗк кунтан ытларах пурӑнсассӑн, яла каяс пулсассӑн, сирӗн унта пӗлтерес пулать саккунпала. Пӗлтерсессӗн вара унтан справка илсен, ялтан справка илеттӗр те ял сельсоветӗнчен, вара ӑна паратӑр региональный оператора. Уншӑн вара сирӗн тӳлемелле мар хулара. Шупашкар районӗнчи Елена Григорьева ӑпӑр-тапӑршӑн вӑхӑтра тӳлесе пынине, анчах ӑна никам та турттарса тухманнине пӗлтерчӗ. Ку ыйту вӗҫне-хӗрне тупма шантарчӗҫ специалистсем. Ҫӳп-ҫапа пуҫтарассипе ҫыхӑннӑ кирек епле ӑнланманлӑха та ҫакӑншӑн яваплӑ Экоцентр пӗрлешӳре уҫӑмлатма хатӗррине палӑртрӗҫ тӳрӗ линире. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров.